Nonsi rong pen nangkele, patumi rong damjoi amat pini si kevang, lasi nonsi nangkele lang, non apor 4:30 lo, pini a-date abang ke 3 February 2021, lalo, pini nangpachini ponji, nangthan ponji alam abang ke lalo, eson abang ke ning ke-oi meme alam ta do, ning kekang he, ning kekang alam ta do, lapen eson abang ke ning kacharong, ning charongpik an, ning charong alam ta do, lasi ning kekang alam abang le chethan aphrang nang, ning kekang jongsi chethan paphik dum pote mo aphi ning kang thu meme po, lasi ning kekang alam abang nangthan mon paphrang po, mo aphi abang ke ako ning karong abang, ning charong alam abang nangthan mon po, lasi anke ning charong alam lo pulote mo aphi abang chethan lote, anke ning arong ver po lalo jo. Ante video kelang nangpajudun noi, lapen channel jongsi subscribe kelang pote abang, channel abang subscribe noi. Ning kang meme alam abang ke lalo, alang Jirsong Kathar si comment nangpidun, Jirsong Kathar comment nangpidun abang ke alang kijunlo si tokdet. Akijunlo pensi ahok si upload nangji ke, lasi nangpudun. Ahok si upload nangji ke pu abang ke nangpu tame he, labang ke nonne lo, sitame alang kijunlo toktedet nangpu pulo. Akijunlo tok pensi lason nangtok, ahok si upload nangji ke pu. Ta ne dak kechokche thangta ave, mane kechok damde pu dami pute hala thumbnail along abang, arloso photo, alata abang panungkuk, mane hala akehai Rajiv Milik abang auto tempo pu alun lun lo, laso alun pusi ne video keshoot, lasi video upload lo, laso amat si thumbnail kebi abang auto tempo ma hala auto along korjang atum kedo abang si auto enrong. Amatsi elang, elong abang ke la korjang dolo, korjang pen ta dolo, lapen akehai Bioi Lekthe, lapen akehai Rajiv Milik, latum si bangkethom pu dolo he, ke auto along amatsi lasi thumbnail along theklongpo, nanglitum ta lang check dam pulote. Lalo alang dak kipu dam abang ke la korjang avedet pulo tong pu dampo pulo ne, chinine del he la-an abang ke. Korjang aphan kelang dam lok tong lang lo ne, kopine ta la-an abang chinine del lo, korjang theklongledet pusi alang kijunlo tokdet lo ne pine. Lapen ako nangpidun thulang laso Jirsong Kathar abang, labang ke isi abang ke YouTube channel ingpu thekthe ateng ingpu nangne ke nang. Lalo nangpudun. Ne laso thumbnail bikok potong la ingpu nangne pulo mane alang nangpu. Lapen chokche ulo mane laso kebi pen. Madu tame labang ke, labang ke kali chokche u pu abang ke laso thumbnail abang ke madu tame lason do. Asapso mane kosonlo views kapa-ong aphan kepalang monit atum aning parong aphan lahaihui do. Lasi ne tame lason use pondetlo laso auto along asapso korjang do laso kene abang, la isivet alam abang ke dak, akehai Bioi Lekthe atum alun pu ne dak, thumbnail along Bioi Lekthe atum aphoto paklang pen. Rajiv alang auto tempo hai alun pen thumbnail bi pen ne latum lunledet lapen latum avedet anu kaprek si lun rong lapu ta kali, lapu asonte labang ta ison alam. Non abang ke lapu ta kali, alang ako nangkipudun thu abang ke ingpu nangne ke nang. Labang ke chipupedet nang ili hian, Karbi hian abang ke ako ove kimi atum abang aphansi aning parong pon nangpo, mane kosonsi lapen non ne chokchedet tahai mane la ne kechokche along abang ke kosonsi pakeng dunji ma, kosonsi lahai abangsi matha nangpo, madu tame lasi chokche dolang abang ke chethan dun nangpo, chepakeng dun nangpo, kethekthedet la ne non, ingpu nangne ke pu abang ke henolo, lason abang ke ne thekthedetlo, sitame ne ha nangpakeng dun nangpo, lalo. Lapen madu tame lason thakthaksi, school kedun punoi, lo charlidun, kedun cheng ke A B ke theklaplelo, lapen teacher atum abang ke nang A B thekthe apot nangdunri pu ke latum ke pusi la pupelo, lason thakthaksi kapathek aphansi bor-i nangpo, lapen support dunsi support dun nangpo, lason chokchelang, lapu kalilang, o lason than pakeng dun pen alangtum aphan aning parong dun nangpo, non ne tame lasonlo lapu pulote klem haihedetpo. Ingpu nangne ke nang pote ne ta, mo aphi ke jongsi ne thekthe pu chematha pen ako ingpupedet pote lasonlo. Lasi madu aphan tame lason abang ke pupedet nangpo, lale he alam abang ke. Lasi kethekthe atum aphan abang ke kethek atumsi than parit ponbom nangpo, lapen la support dunsi support dun nangpo. Koson pensi pathek dunji ma la abangsi. Lapen ining chephai no nangne lahai abang ke, madu le thek ta choklo. Thek-ong me-onglo, thekthe aphan abang ke than parit dun nangpo labangsi ne kematha. Ke support seroi nangpo, kethek kere atum tame hala nangphodundetpo le, hala nang-undundetpo le, laso ajoine ne laphan patherak long nangpo, he ne lahan paben long nangpo labang kali. Nang ta nangthekdun noi, ne ta thekpo, sob ta chethan pene nang, che-support seroi nang, chethan seroi nang. Lasi jok le thek ta isivet lo, mane lapu thek rappet nang, klem rappet nang, o labangsi matha nangpo. Lasi alang bang Jirsong Kathar abang thek-o tahai mane, la an abang chinidedetlo, lapen lason abang ke madu tame thek-o atum tame lason abang ke chipu tot, chipu-i tot tedet si keme, chipu-i tot tedet nangpo labang lo. Lapen ne lam kaningje abang thek-o-e, pene kechokche dothukok tahai mane, lasi nanglitum le kethek kere atum diya pu pusi ning thelo, lasi lahai hui ke thekthe along an abang ke nanglitum kethek kere atum le nangthan nangpakeng bomnon nalo. Ne YouTube channel chingpudun ke 5 January 2021, lapen subscriber vangbomlo, 37 an subscriber vanglo, 37 subscriber vangdet pen ke 7 jon unsubscribe det, ne pine klangkledet, lason ke nangtum along ta do bo. Madu along ta do ne pine, anke aphi abang ke 37 pen 30 vetlo, anke aphi ako lapu nini nithom aphi dolo, nini nithom aphi abang ke ako 130 dothulo, 130 pen mekjangpo ahut chelangthulo, 127 vet, 127 pen ke meyang lolo, adap chelangthulo mati, adap chelangthulo anke 226 vet, 226 dokoklo. Anke ne abang ning kekanglo 226, o, one, inut abang damthu-etlo pulilo. Ajo meyang ke 27, non abang 26. Mane pu abang ke 1 ne 2 ne chelangle penlo. Amatsi chelang pamelo 1 abang kalidet, 2 abang, 226. Are, anke ining kacharong prek daklo anke. Ining kacharong prek daklo, lapusi dambom dambomlo anke. 226 subscriber vangdet pen ke lapusi dambomlo, bat o-odet asonlo, subscriber aphi abang ke subscriber vang ke vangbomlo he. Amatsi, amatsi, amatsi. Yeah, boy. Amatsi pamo lalo yo, ning kekang alam chethan rong ma ekdom domthor tilen ma hedi. Lalo ekdom pene ning karong abang chetengne thu hoi anlo yo. Lasi non ning karong alam le chethan thu nangte ahoklo, pini date 3 February 2021 lalo, ke amatsi pamo abang ke ning ke-oi hai hala ning kekang he, ning kekang apot la chelang rong lahai hui mat, ke domthor lo he, domthor pensi nangchingki nangchethanlo, non abang ke ning cheparong nangte alam abang ke ning karong meme alam abang ke lalo, pini date 3 an abang ke, date 3 February 2021 abang ke. Halang, nangthanpo, nangthanpo alam abang ke hedi, ining karong meme alam abang ke, lasi non ning karonglo, lasi ne abang ning karong onglo he, emang mai abang ke reng ma pu-anlo, lasi non labang ke ne nangpaklang ponpo, ne ning karong onglo, ne kacharleng paklang ponpo, ne charleng thek-o de, lasi kadokave anta video nanglang non, ekdom video kelang pajun non nanglang pame non ne kacharleng lapen jongsi nangtum thekthekpo de, nangcharlidun tame he, ne nangthan ponji labang ke, lasi kacharleng paklang ponpo ante kacharleng le lang, charleng tangdet abang ke, kopi alam ma ning karong labang nangthan ponpo ante de. Video nanglang non ante kacharleng paklangpo. Oh, thalang, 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 thalang. Chokchelang, chokchelang. Fast pen, fast pen. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। Oh. Oh my God! Wow! Sono komarli kacharleng kelang mesen ma, thekrai di ne the, thekser di. Lapen jongsi lang mesen pute la like abang pinoi, lapen comment abang pinoi. Channel jongsi subscribe kelang pute channel sa subscribe noi. Lasi non abang ke chethan nang ning karong kopi, pi apotsi ning karong ma pi alam he, nangthan ponpo lalo. Ante ning karong alam abang lalo, pini 3 February 2021 an ke ne YouTube channel 1K family plengchelo. Nanglitum akanghon kangjinso lapen nang support dun lahai hui penlo. Lasi kadokave kethek keding kethek kere lapen kebi kethe atum an aphanta neli ahin pen akardom pajirlo, kardom. La-an sose neliphan nang support dun tha lapen ahirjume nangpidun bom tha, la-an sose nang support dun tha. Lalo, ke pen kopilo ningje lang ke lo. Ning arong ong ma ningje thudek thedetlo. Lasi kadokave aphanta ning charongpiklo la-an nephan nang support dun apot. La-an sose nang support dun tha lapen nang choro rek thedetlo nanglitum aphan, mane nelam ta thek-o-edetlo lapen ekdom ning charong ong he. Kaningje pu abang ta Ingho along bang vang thuthedetlo, ning along bang do-et ma di. Ning charong onglo lasi ne mang ne de bang kereng ne la-an mang chechini thuthedetlo. Ne mang ma pu anselo. Ekdom one, ahoklo, 1 month tap avelang. Ne laso YouTube a chingpudun ke di, January 5 arni pensi ne video ke-upload dun kecheng, lasi ako pini bang ke, pini a-date bang ke 3 February, lasi 1 month ta avelang, 1 month ave angbong pen ne patumi pensi plengdetbom, ne patumi bang rong damji pulo mati di, lasi pini si rong vang, rong pen vang, ekdom ne rong pen nanglerok pen bang ekdom chemanghudetlo, 1K leroklo mati di, 1K an leroklo, amatsi chemanghudetlo, ne mang ne de bang kereng ne ning charong onglo ne 1K lerok pen ekdom emang si onsi chetheklonglo ne non anta ekdom ining charong onglo labang ekdom nangchepaklang thedet phat cholo. Lapen lam anta ningje thepinlo, ning charong ong he, ekdom lasonlo. Ning charong ong chethansi joklo lo. Lapen non dak pamo penlo dak kevang he di. Amat lahai hui ekdom chengnek thap chengnek phru la jirpo atum ta do jo la lahai hui lo. La jirpo atum ta do latum pen, labang ke ne bonglo. La, lata. Lapen lapu lata lo, netum la jirpo lo, lata hala, la le inutlo. Netum pamo penlo, ekdom kachengnek la, ning charong lahai, subscriber kevang lahai alamsi chethanlo. Lasi, la-an sose hirjume nangpidun tha, hirjume nangpidun bomoi, nanglitum aphan kadokave anta nangchoro piklo, nangchoro parpiklo, lasi kardom kadokave anta, pare lam ta ningje thekthedetlo jo. Lasi kangting ta kangting thulo, ekdom dak he di, ning cheparong hailo, ke lasi a video bang ke, pini a video bang ke la-an cholonte, mo next video chetong thunang, la-an sose nang support dun tha, bye bye.